Mars mainta pasá di djesunor a keda registrá un aksidente di outo basta fuerte riba e kaminda di Koyari kaminda dos outo a dal frontal kontra di otro. Polis i ambulans mesora a keda dirigí n'e sitio i na yegada di polis a enkontrá ku dos outo ku basta daño material. I a sera e kaminda ambos banda. Mirando e daño material i barios persona pegá den outonan a solisitá pa brandweer presentá na e sitio ku máksimo urgensia. Aki ta trata di un outo marka Mazda i un Kia Rio. Na yegada di brandweer bomberonan a kuminsá reskate di e personanan pegá den outo pa asina paramedikonan por brinda asistensia médiko. Despues di algun rato bomberonan a logra saka dos persona, ambos chofer, for di e outonan. Paramedikonan a transportá tur víktima pa hospital debí di nan situashon krítiko. Polis di tráfiko a presentá na e sitio pa hasi nan investigashon i saka afó kon e aksidente aki a susedé. Djamars merdia riba e kaminda di Paradera, nèt na altura di Great Ridge, ta sosodé un aksidente di outo basta fuerte. Un total di tres auto envolví i un di nan a kai banda pasùit di kaminda. Polis a presentá di biaha na e sitio i a sera parti di kaminda. Ambulans tambe a presentá na e sitio i a kontrolá un persona ku dolor fuerte na e pechu. Daño material na dos auto Hyundai tabata basta i e di tres auto, un MG, a haya daño mínimo. Na final takelwagen a lanta e autonan kibrá for di kaminda. Djamas merdia riba e kaminda di Santa Cruz nèt na e Tuikruising di Wenki a keda registrá un aksidente kaminda un Nissan Sentra a sali dilanti un Vcar Hyundai Accent. Polis a keda dirigí di biaha na e sitio i na yegada a enkontrá ku e dicho outonan. Polis a tuma dato i Road Service a keda enkargá di e aksidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.